Amen. Nous voulons passer à la parole. Je veux que tu t'inclines devant ton Seigneur. Dire au Seigneur, tout ce qui se présente devant toi bénéficie de quelque chose. Et chaque fois que tu réunis ton peuple, tu as toujours quelque chose à leur transmettre. L'Éternel ne manque de rien. Pourquoi tu manqueras de quelque chose? Si l'Éternel est ton berger, tu ne manqueras de rien ce soir. Si seulement tu te disposes pour que tu reçoives quelque chose. Parce que j'ai vu des gens, j'ai connu des gens à qui on a préparé quelque chose, mais qui n'ont pas pu recevoir parce qu'eux-mêmes ne s'étaient pas préparés pour recevoir quelque chose. Dieu est toujours prêt à donner. Dieu est toujours prêt à transmettre quelque chose. Mais cela dépend de la disposition du cœur de celui qui doit recevoir. Parce que lorsque la parole tombe comme une sémence,
Cette parole peut tomber sur une terre fertile. Elle peut tomber sur une pierre. Ou elle peut tomber sur le cours des routes. Où les oiseaux du ciel viendront picoter et enlever cette parole. Prie au Seigneur de te parler. Prie au Seigneur de préparer ton cœur. De faire de ton cœur une plate-bande bien préparée pour recevoir la sémence qui doit croître. Mange, car elle demeure éternellement. Nous savons que ta parole, c'est elle qui bénit. C'est elle qui a été au commencement. Et c'est par elle que toutes choses ont été créées. C'est elle qui a créé toutes choses. Voilà pourquoi nous voulons la recevoir. À cœur joie. Et nous te supplions, Seigneur, de nous disposer afin que cette parole vienne pour changer nos vies, changer nos statuts, les statuts de nos familles, de nos conjoints, de nos enfants, notre situation sociale, car nous savons que tu es plus grand que tout. Voilà pourquoi les peuples que tu as réunis autour de ta sainteté disent gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Pendant que nous appelons la servante de l'Éternel, acclamons très fort. Pampola, bénissez, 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 bénissez. Alléluia. Amen. Nani mokonzi. Nani mokonzi. Nazoyoka te nani mokonzi. Soki Yesu aza mokonzi ya bomoi na yo betela ye maboko. Amen. Amen. Nzambe aza malamu. God is goed. Esengwa boye. Zo'n blijdschap. To ratango vraiment. Dat we dat kunnen missen. Amen. Ko rater sengo te bien-aimé. Mis deze blijdschap niet. Geniet. Soki okokuta mana jour enlèvement. Als je de dag van opstanding, als je dat Okende ontmoet, na Yesu dan Masia. wil je meegaan met de Heer. Otikala te. Blijf niet op aarde. Amen. Amen. Soki liwe kozwa yo tan Als avance. de dood jou niet heel snel neemt. Mais soki vraiment Maar als okokutama vraiment na mokolo wana. je die dag, de opstanding Bien-aimé, ontmoet, sale effort. doe je best Onetwama. om mee te gaan. Amen. Amen. Napamboli Nzambe Ik dank de Heer, po ete aza malamu. want Hij is goed. Nzambe aza bolingo. God is liefde. Bien-aimé, soki oza na esika oyo Geliefd, als je hier bent, eza mpo na Nzambe. is voor God. Amen. Amen. Eza mpo olingi Nzambe. Is omdat je van God houdt. Eza mpe mpo Nzambe alingi yo. Is ook omdat God van jou houdt. Mpo Nzambe atia yo a part. Omdat God jou apart heeft gezet. Oza mise à part soki Je bent oyebaka te. apart gezet als je dat niet weet. Nzambe azokoloba na Jeremie. God zegt tegen Jeremia, Napona yo banda libumu ya mama. ik heb jou uitgekozen vanaf toen je in de buik was van je moeder. Ndenge oza wana Hoe je hier bent, banda ozalaki na libumu ya mama. sinds dat je in de buik van je moeder was, Ata kutu wana nano ozwaki forme te. je had zelfs nog geen vorm. Nzambe aponaki yo. God had jou al uitgekozen. Amen. Amen. Napamboli Nzambe En ik dank mpo de na journée Heer ya lelo. voor de dag van vandaag. Ma maison devant l'Éternel. Mijn huis voor de Heer. Tozokosala effort. We doen onze best Bandako na biso epusana pene ya Nzambe. dat onze huis dicht bij de Heer komt. Bana na biso bapusana na présence ya Nzambe. Dat onze kinderen dicht bij de aanwezigheid van de Heer zijn. Bana na biso bayeba Nzambe. Dat onze kinderen God kennen. Bacomprendre Nzambe aza nani. Dat ze begrijpen wie is God. Tozalaki na veye na awa na butu. We hadden in de avond hier gebed. Tomekaki kofaire comprendre pourquoi bana bayaka na prière. We lieten de kinderen zien waarom ze naar het gebed komen. Bana bacomprenaki. En de kinderen hadden Prière begrepen. eza nini. Wat is gebed? Yango ma maison devant l'Éternel eza très important. Daarom mijn huis voor de
de Heer is heel belangrijk. eza kopusa ndako na yo na tron na Nzambe. Is jouw huis dichter bij de troon van de Heer brengen. Lakisa bana no nzela Nzambe. Laat jouw kinderen de weg van God zien. Nzela mosusu eza te. Amen. Er is geen andere weg, geliefde. Biso tokola aleki na nga za wana. Mijn zusje is hier. Biso soko ke église te dimanche. Bij ons, als je zondag niet naar de kerk gaat, Okolia te. dan zul je niet eten. Wana ezaki principe papa na biso. Dat is een principe van mijn vader. Donc dimanche ezaki po na Nzambe. Zondag was voor de Heer. Yango etikala pe biso. En dat is ook bij ons gebleven. Tokoka kotika Nzambe musika te. Wij Amen. kunnen God niet ver Yango laten. na ma maison devant l'Éternel. Daarom mijn huis voor de Bileme Heer. mema libota na yo liboso ya Nzambe. Neem jouw gezin mee voor de Heer. Lobi yo kolika. Morgen zal jij Mais bango bako continue na nzela Nzambe. hun zullen nog steeds op de weg van God blijven. Et banda ko continue de génération à En het génération. zal van generatie tot generatie blijven. Parce que yo salaki effort ya kolakisa bana na nzela Nzambe. Omdat je hun de moeite had gedaan om de weg van God te laten zien. Na ba oyo bayebi te Pasteur Matondo aza na voyage. Voor Amen. degenen die het niet weten, Pastor Matondo is op reis. Aza na Congo. Hij is in Congo. Ba ozongela biso kala te. En hij zal binnenkort terugkomen. Bine menga na lingaki na te ya te mukola lelo. En ik wilde vandaag niet preken. So bomoni nga na liboso. Als jullie mij hiervan voor zien staan, Parce que Nzambe mutalobaki. het is omdat de Heer heeft gesproken. Nzambe apesaki nga voir même sujet. God heeft mij zelfs een onderwerp gegeven. Abi le 22 yom tokoteya sur la grâce. Dan zal jij preken over genade. Message na ko pesa yo ko eutaki de la part de l'Éternel. Hetgene wat ik jullie kan geven, wat afkomstig is van de Heer. Nzambe alobaki hè. De Heer heeft gezegd, Voir même pema oyo bozana ngo. zelfs die zuurstof die jullie hebben, Isa grâce. is genade. Vous méritez te. Jullie hebben dat niet verdiend. Amen. Amen. Ya wana lelo Daarom vandaag tokolmeka kolobela sur la grâce. zullen we praten over genade. Sur la grâce bien-aimé. Genade, geliefd. Totelemi na kombo na Yesu. Wij zullen opstaan uit Pour na respect, respect à parole de uit Dieu. respect voor het woord van God. Tokotanga na Esaïe 30 verset 18. Lezen in Jesaja 30 vers 18. Esaïe 30 Jesaja 30 18. vers 18. Bible lobi na biso boye. De Bijbel zegt tegen ons, Cependant, l'Éternel désire vous faire grâce. Et il se lèvera pour vous faire miséricorde. Car l'Éternel est un Dieu juste. Heureux tous ceux qui espèrent en lui. Amen. Amen. Tovandi na kombo na Yesu wij kunnen Masia. het in Jezus' naam. Bien-aimé. Geliefde Nde neer, totangi awa. hoe wij hier lezen, Bible zoloba na biso. de Bijbel zegt tegen ons, Nzambe aza na posa. God wilt Asala biso ngolu. ons genade geven. Amen. Amen. Nzambe ko aza na posa asala yo ngolu. God wilt jou genade geven. Bien-aimé, so totali grâce eza nini? Als je kijkt naar wat is genade, Grâce eza faveur imméritée. genade is iets wat je niet hebt verdiend. Eza eloko oyo yo omeritango kutu te. Het is iets wat je zelfs niet hebt verdiend. Eloko kutu oyo oyokeli pasi te. Het is iets waar je geen moeite voor hebt gedaan. Me bapesi yo yango. Maar ze hebben het je gewoon gegeven. Nde nauta ekoloba na debi. Hoe ik zei in het begin, Nzambe alobi souffle de vie oyo toza nango. God heeft gezegd die zuurstof die wij Bien-aimé, hebben, eza kaka ngolu. is genade. Alléluia. Amen. Bien-aimé, ndenge oza wana oza grâce. Dus hoe je hier bent is een genade. Oza ngolu epai ya Nzambe. Is een genade voor de Heer. Bien-aimé, la grâce Genade epesameli na mutu nyonso. is gegeven bij iedereen. Grâce epesameli yo. Genade is aan jou gegeven. Bien-aimé, grâce Genade eza na valeur. heeft een waarde. Amen. Amen. Peut-être oyebi valeur ya grâce te. Misschien ken je de waarde niet van de genade. Bien-aimé, ntango tokobanda kopusana Wanneer we dichterbij okocomprendre gaan, dan zul je het ke begrijpen. vi na yo Dat jouw leven eza kaka grâce. is alleen een genade. Soki lelo oza debout Als je vandaag opstaat, eza kaka
grâce. is alleen genade. Parce que on méritait le côté. Want je hebt niks verdiend. Je hebt On niks sali verdiend. effort. Je hebt geen moeite gedaan. Est-ce que nani angwa mi loba ke ngafona botama? Wie heeft er gezegd van ik moet vandaag geboren Nani angwa worden? senga te na botama mwasi to na botama mobile? Wie heeft er gevraagd om als man of vrouw geboren te worden? Eza kaka grâce. Is alleen bij genade. Grâce kaka. Alleen bij Zamba linga genade. to zala mwana mwasi. God wilde dat je als Alinga een ki zala vrouw mwana geboren mobile. of als je als een man geboren Soki wordt. lelo za na bana. Als je vandaag kinderen Denge hebt, eza ka is grâce. alleen een Po genade. oleki ba o bazangi na eloko te. Want je bent niet meer dan degene die het niet hebben. Ba o baboti te. Misschien degene die geen kinderen Baza hebben, kutu malamu koleka yo. zijn misschien beter dan jou. Liboso na Nzambe. Voor God. Amen. Donc nyonso na yo eza grâce. Alles wat je hebt is een genade. Yango wana kobetaka tolo te. Daarom moet je niet hoogmoedig zijn. Bileme kosalaka fiere te. Moet je niet stoer doen. Na loboko ya nguya ya Nzambe ka yango nde ekokisamaka na vi na Bij de yo. machtige hand van God is er genade over jou. Bileme grâce eza très important. Genade is heel erg belangrijk. Bileme grâce eza na valeur makasi. Genade heeft een hele grote waarde. Eza na valeur moko makasi grâce. Heeft zo'n grote waarde Parce que genade. so tokenda na définition nango eza Want nango als we- eloko moko oyo mérité na yo te Als we mosui. kijken naar de definitie, is iets wat je niet hebt verdiend, maar je hebt het gekregen. Nakopesa exemple moko boye. Ik kan een voorbeeld geven. Par exemple na bafamille mosusu. Bij andere families, Bileme toyebi toza baafricain. wij zijn Afrikanen. Na bafamille mosusu etonda na malédiction. In sommige families is er heel veel vervloekingen. Bileme malédiction elata libota. Vervloeking is in het gezin gekomen. Bileme mwana famille wana Je ziet in dat familie, bato batombo bakendeke likolo te liboso te. die mensen gaan niet vooruit. Famille wana pauvreté elata bango. Er is armoede in die familie. Mais okomona na kati na bango. Maar je ziet in hun, Bileme moko akozalaka na grâce. in die gezin heeft er eentje dat genade is. Moko akozala nzambe akotombola ye. God zal die verheven. Parce que aza na grâce ya Nzambe. Omdat hij een genade heeft van God. Bien-aimé, grâce eza très important pour na biso. Genade is heel belangrijk voor ons. Bien-aimé, sengaka grâce na libota na yo. Vraag genade aan jou voor je gezin, voor je Ndenge yo familie. moko oza wana, Hetzelfde hoe jij hier bent. oza grâce. U bent een genade. Bien-aimé, grâce oyo eza kati na yo. Dat genade niet in jou is. Yango wana ezokosoutenir mpe libota na yo. Dat steunt ook jouw familie of gezin. Alleluia. Bien-aimé, bamosusu balakela bango mabe. Anderen, ze hebben een vervloeking op hun gezet. Okobala te. Je zult niet trouwen. Bien-aimé, bamosusu Anderen, bakanga bango na monde ya ténèbres. ze hebben hun vastgeketend in de duisternis. Po ete bakende liboso te. Zodat ze niet vooruit kunnen gaan. Mosusu bakanga ye babi yo okobotaka te. Anderen, ze hebben hem vastgeketend en gezegd, je zult nooit een kind Ezala krijgen. osali nyonso okobota Ook te. al doe je alles, je zult geen kinderen krijgen. Mais Nzambe Maar God, lokola tia grâce kati na yo. omdat hij genade in jou heeft gezet. Bien-aimé, ata bakanga yo. Ook al hebben ze jou vastgeketend, Lokola oza na grâce. omdat je genade hebt. Bien-aimé, grâce wana Deze genade ekobimisa mabota na yo. Alleluia. Grâce wana ekosala na bomoi na yo. zal jou vruchtbaarheid geven. Dus die genade zal werken in jou. Bien-aimé, so totali grâce Als we kijken naar genade, elongolaka malédiction na vie ya moto. dat haalt de vervloeking weg in het leven van iemand. Bien-aimé, grâce Genade eremplaçaka bénédiction. vervangt zegen. Bisika malédiction ezalaki na libota na yo. Maar vervloeking wat in jouw gezin, Bien-aimé, grâce ntango ayaka wanneer de genade komt, alongoli malédiction, haalt hij de vervloeking weg. akoti covid te. En dan zal hij niet met lege handen Akozwa laten. bénédiction a Hij remplacer. zal jou een zegen geven. Alléluia. Bien-aimé, totali Anna, mama ya Samuel. Anna, de moeder van Samuel. Est-ce que toyebi kombo Anna soki elakisi nini? Weten jullie wat de naam Anna wil zeggen? Amen. Kombo Anna elakisi grâce. Wat de naam van Anna wil zeggen? Amen. Kombo Anna elakisi grâce. De naam van Anna wil genade. Ye moko ayebaki ntina kombo na ye te. Maar zij wist niet de betekenis
van haar naam. Bien-aimé, yangwana foye batina kombo na yo. Daarom moet je de betekenis weten van jouw Il naam. faut yeba valeur ya kombo nini oyo zanango. Je moet de waarde weten van jouw naam. Tala, ana soko yeba ikazalaki grâce. Anna, als hij wist dat zij genade was, Oh, alingaki amitungisa matena mafinga ya Penina. dan zal zij niet zo onrustig zijn met het uitschelden wat Penina deed. Mais eloko ya bien o ana salaki. Maar het goede wat Anna had gedaan, Alukaki nzambe. ze had God gezocht. Bien-aimé, tanga alukaki nzambe. Toen ze God had gezocht, Nzambe apesaki ye oyo azalaki nango posa. God heeft hetgene gegeven waar ze Parce het que nodig grâce had. ezalaki kati na ye. Omdat het genade in haar was. Mpe soki otali Anne, En als je kijkt naar Anna, abotaki mwana n'importe quel mwana te. ze had Amen. geen een of andere kind Mwana gekregen. wana azalaki différent. Dat kind was Alléluia. anders. Bien-aimé, nakoloba na yo eloko moko. Ik zal je iets zeggen. Yo oyo oluka mabota. Jij die vruchtbaarheid heeft gezocht, Bafinga yo. ze hebben jou uitgescholden. Baloba n'importe quoi mpo na Ze hebben yo. van alles over jou gesproken. Yeba ete bana oyo nzambe apesa yo. Weet die kinderen die ze aan jou hebben gegeven, Bien-aimé, baza bana ya grâce. zijn kinderen van genade. Batondisami na ngolu ya Ze nzambe. zijn vervuld met de genade van Bien-aimé, God. ata yo oyo nzambe apamboli yo apesi yo mbala moko mabota. God heeft jou gezegend, heeft jou Oh bien-aimé, bana na yo baza ba grâce. jouw kinderen zijn genade. Bien-aimé, malédiction eza likolo ya bana na yo te. Vervloeking is niet boven hun leven, Bénédiction de eza likolo ya bavi na bango. maar een zegen is boven hun Parce leven. que baza ba grâce. Omdat ze genade zijn. Bien-aimé, grâce ya nzambe. Genade van God. Grâce na libota na yo. Genade in jouw gezin. Bien-aimé, grâce ezalaki na vie ya Samuel. Genade was in het leven van Samuel. Bien-aimé, ti lelo tobalobelaka Samuel. Tot de dag van vandaag praten ze Mais over soki Samuel. otali bana ya Penina nani alobelaka bango. Maar over wie praat er over de kinderen van Penina? Bien-aimé, grâce eza na valeur makasi. Genade heeft een grote waarde. Ndenge oza wana oza na grâce ya nzambe. Komitungisamaka te Hoe bien-aimé. je bent de genade van God. Wees niet onrustig. Grâce Genade eleki mbongo. is meer dan geld. Alléluia. Amen. Est-ce que tu veux comprendre? Hein? Begrijpen jullie? Grâce eleki mbongo. Genade is meer dan geld. Bien-aimé, okoki kozala na mbongo. Je kunt zoveel geld hebben zoals je Mais wilt. soki grâce aza na ye na yo te. Maar als genade niet met jou is, Bien-aimé, mbongo no eza pamba. geliefde, jouw geld is Niks. Bozwi na yo eza ya pamba. alles wat je hebt gekregen is Est-ce que- nutteloos. Tomoni te bazwi ya mokili oyo. Ba oyo bazwaki na mokili oyo. De mensen die heel veel materiële hebben, die heel veel geld hebben, Bien-aimé, batika nini? wat hebben ze gelaten? Amen. So tali ba président ya mokili oyo. Als je kijkt naar de presidenten van deze Eloko wereld, nini batiki? wat hebben ze hier achtergelaten? Bien-aimé, eloko te. Ze hebben niks Mais achtergelaten. bazalaki ba riche. Ze hebben alles achtergelaten, maar ze Bazalaki waren grâce ya rijk. nzambe kati na Ze bango. hadden de genade van God in hun. Yango bana na bango babénéficie na bambongo na bango te o batiki. Daarom, kinderen die konden het geld niet gebruiken. Bien-aimé, Ze hebben lelo bana wana achtergelaten. bakomi kosouffrir. Nu deze kinderen zijn zelfs aan het lijden. Yango para sengaka grâce na bana na yo. Daarom ouder vraag genade over jouw Sengaka kinderen. nzambe kitisa grâce na vie ya bana na nga. Vraag aan God dat hij genade zet Nzambe over vie jouw na bango kinderen. ezala ngolu. Dat hun leven een genade is. Bana na yo bakende liboso. Dat jouw kinderen vooruit kunnen gaan. Bien-aimé, grâce vaut mieux que l'argent. Meer genade dan geld. Grâce eza plus que l'or. Genade is meer dan goud. Bien-aimé, grâce eleki nyonso. Genade is meer dan alles. Tala so totali na Psaume 3, Als we 17. Psalm 3, vers 17 kijken. Bible ezoloba na biso boye. De Bijbel zegt tegen ons, Bazoloba mpona riche. ze praten over de rijken. Parce que tu dis je suis riche. Omdat je zegt, ik ben rijk, Je me suis enrichi. heb ik de rijkdom Et je n'ai besoin de rien. en heb ik niks meer nodig. Et parce que tu sais pas que tu es malheureux, Maar omdat je niet weet dat je ongelukkig bent, misérable, dat je niks bent, pauvre, arm bent, aveugle blind et nu devant l'Éternel. en naakt voor de Heer. Amen. Mutu oyo omoni ba riche, hein? Zie je rijken? Bazaka borkeye. Ze zijn hoogmoedig. Amona ke nga na koka. Ze zien van, ik heb
alles. Nazana nyonso. Ik heb alles. Nana ba voiture ya kitoko. Ik heb mooie auto's. So koti ndaku na ngai moko bangi. Als je in mijn huis komt, je bent zelfs verbaasd. Bango bazo komi kumisa. Hun loven zichzelf. Mais na miso ya Nzambe. Maar voor de Heer Nzambe azomona bango baza ba malheureux. ziet God hun ongelukkige. Bien-aimé, Nzambe azomona bango baza ba misérable. God ziet dat ze niks zijn. Bato ba pauvre. Armen. Bien-aimé, pauvreté nde za na kati na bango. Armoede is in hun. Po bazangi grâce à Nzambe. Omdat ze geen genade van God Et hebben. devant Nzambe baza ni Nzambe amona bango sans bilamba. Voor God zijn ze naakt. Tala mutu ya mbongo. Kijk, iemand van Muta geld. bozwi. Iemand die heel veel geld heeft. Et pas ili na kokende na bozwi na ye. Waar kan hij dan met zijn geld Bien-aimé, naartoe lelo gaan? ko soka tiki mokili oya tiki pe bozwi yango. Vandaag, als hij de wereld achterlaat, Akokende na nini? als een rijkdom. Maar Okoki met kozala wat- mwasi kitoko. je kunt een mooie vrouw zijn. Okoki kozala mobali Je kitoko. kunt een mooie man zijn. Bien-aimé, soko oza na grâce te. Maar als je geen genade hebt, Beauté na yo eza na sens te. al jouw schoonheid heeft Alléluia. Po ete grâce nde mutu apesaka valeur. dat genade waardiging. Bien-aimé, grâce apesaka respect. Genade geeft respect. Bien-aimé, bana na yo En jouw kinderen bakozala béni zullen gezegend à zijn. cause de la grâce qui est Door en de toi. genade die in jou is. Amen. Bien-aimé, ndako na yo Jouw huis ekozala ndako ya bénédiction zal een gezegende parce huis que zijn. yo oza na grâce ya Nzambe. Omdat je de God van genade hebt. Nyonso oyo kosala Alles wat je zult doen ekopambolama. zal gezegend zijn. Bien-aimé, Geliefde, grâce genade epesaka lobiko. geeft redding. Grâce ezopesa sali. Geeft bekering. Bien-aimé, grâce échangeaka situation ya moto. Genade verandert de situatie van een mens. Bien-aimé, bisika oh peut-être olingaki okufa. Misschien waar je was kon je Oh, bien-aimé, sterven. tango grâce ayaka na vie. Wanneer de genade komt, komt je met leven. Il fallait yo kufa, Jij moest doodgaan. alongoli la mort, Die heeft de dood weggehaald. aye ko remplacer En vie. die geeft het leven. C'est la En grâce. dat is de Grâce genade. à Nzambe. Genade van God. Bien-aimé, yangwana ozana pema na miniti oyo. Daarom heb je die zuurstof van Alléluia. Po ete oza na grâce à Nzambe kati Omdat je de likolo na genade yo. van God in jou hebt. Bien-aimé, Geliefde, mutu o aza na grâce. een persoon die genade heeft, Aza mutu o azoko réussir. die slaagt, die is aan het slagen. Tala tomonaka bato mosusu We zien sommige mensen, omoni mutu wana olobi je ziet die oyo persoon, ko ana grâce à Nzambe. die heeft echt de genade van God. Otala olobi mutu oyo penza Nzambe aza na ye. Je ziet van, oh, die persoon, God is met hem. O ka azosala na maboko na ye kaka. Hetgene wat hij gewoon doet met zijn handen. Maboko na yo kaka eza beni. Amen. Jouw handen is al gezegend. Alléluia. Bien-aimé, tomoni bato mosusu na Afrique. We zien andere mensen in Afrika. Azoteka kaka mapa mapambolami. Ze verkopen brood, maar ze zijn al Bien-aimé, gezegend. mutu mosusu aolambaka mikate. Anderen die Nde mama maken Solange alleen alambela biso oliebollen. mikate Zoals awa. mama Solange die oliebollen Aza maakt. beni. Amen. Mikate wana kaka bana bakoti université. Al die oliebollen, haar kinderen zullen naar de universiteit gaan. Mpe basilisi. En ze zullen slagen. Alléluia. Bien-aimé, grâce. Genade. Ata tosala nettoyage. Ook als maken Lokwa toza na grâce à Nzambe. Oh, omdat we de genade Oh, van God kaka na hebben. bambongo wana ya Bij de nettoyage. grond van schoonmaken. Bana biso baokende liboso. Amen. Kinderen zullen vooruit gaan. Kaka mbongo wana Alleen door dat geld bazokota baklasse. gaan ze in Bazokoma scholen. mpe na Gaan bauniversité. ze ook in de universiteit. Alléluia. Parce que grâce à Nzambe eza kati na biso. Omdat de genade van Omoni God importance ya grâce na vie na yo. hoe belangrijk de genade is in jouw Bien-aimé, leven. lelaka grâce ya Vraag Nzambe. altijd de genade van God. Sengaka grâce ya Nzambe. Vraag altijd de genade van God. Kolemba te kosenga Wees niet grâce. moe, vraag altijd de genade van God. Grâce eza très De important. genade van God is heel Bien-aimé, belangrijk. grâce tomoni Lot. We zien Lot. Lot azwaki grâce. Lot had genade. Alléluia. Est-ce que toyebi ke Lot azwaki grâce? Zien we, Lot had genade. Azwaki grâce, hein? Ja, die had Oyo genade. bato nyonso bazwaki te. Alle mensen niet hebben gekregen. Bien-aimé, mais ye azwaki yango. Maar zij had het gekregen. Amen. Azalaki sauvé. Zoals Bien-aimé, gered. yo mpo oza na grâce ya Nzambe kati na yo. De genade van God in Oza jou. na grâce ya Nzambe. Je hebt de genade Bien-aimé, van tala God. bato oyo bayaki barepresentant ya Nzambe, baange oyo bayaki na ndako ya Lot. Kijk, de vertegenwoordigers
van God, die kwamen in het huis van God en het huis van Lot. Donc la grâce ezalaki na vie ya Lot. Omdat de genade van God in Lot was, Bato oyo mabe ya mboka wana. al die slechte mensen van die bakokaki koya kofungola porte ya Lot die te. konden de deur van Lot niet openen. Grâce akangaki porte ya Lot. Amen. Genade had de deur van Lot Bien aimé, gesloten. grâce akangaka porte na yo. Genade sluit jouw deur. Po moyibi akota te. Zodat de vijand niet naar binnen Ya kan wana komen. belelaka grâce ya Daarom Nzambe. krijg altijd de genade van Grâce God. est protégée bana na yo. Dat de genade van God jouw kinderen beschermt. Grâce est protégée libota na Dat de yo. genade van God jouw familie beschermt. Bien aimé, grâce ya Nzambe Genade van God esitiaka confusion geeft een confusie na bayini na yo. in jouw verwarring aan Amen. jouw vijanden. Tala mutu aza na grâce. Een persoon die genade heeft, Bien aimé, ata basali complot mpo na yo. ook al maken ze een complot tegen jou, Ata babongisi baplan nyonso na modele hebben nyonso. ze allerlei plannen gemaakt in allerlei manieren. Op Ata allerlei batieli yo manieren. bapiège. Ook al hebben ze jouw valkuilen voor jou gemaakt. Babi ye fo akwea na piège Ze wana. zegt van niet zal vallen in die valkuil. Bien aimé, grâce. Genade Aoya otya bango confusion. zal verwarring zetten in hun. Bango mo bakokwea na bapiège wana. Ze zullen vallen in die valkuilen. Bakokufa au nom de Ze Jésus. zullen doodgaan in Parce que yo Jezus' oza naam. na grâce ya Omdat Nzambe. jij de genade van God hebt. Alléluia. Amen. Bien aimé, tomoni na temps ya Gédéon. Geliefde, we zien in de tijd van Gideon. Bien aimé, Gédéon bazalaki famille moko pauvre. Gideon was in een arme gezin. Mais grâce à Nzambe ezalaki likolo ya Gédéon. Maar de genade van God was in Gideon. Tomoni Nzambe alobaki na Gédéon, We zien dat God zei tegen Gideon: détruire temple ya Baal oyo eza ya papa na yo. verwoest de tempel van Baal die van jouw vader is. Donc to comprendre que papa na Gédéon De vader van Gideon, abandaki kosambela nzambe ya Baal. die aanbad de God van Baal. Donc baza bandoki, amen. Ze zijn heksen. Baza bandoki. Zijn heksen. Mais na kati ya ndoki, Maar in die hekserij, na kati ya mutu in mabe, die slechte persoon, eloko ya malamu ebimi. Amen. komt er iets goeds uit. Gédéon abimaki. Gideon was naar buiten gekomen. Alléluia. Bien aimé, nzambe atindaki Gédéon a détruit temple God wana. had Gideon gestuurd om die tempel te verwoesten. Tango Gédéon adétruisaki temple wana, En toen Gideon die tempel had verwoest, tango etani po adétruisaki yango na butu. omdat hij dat in de avond had verwoest en in de ochtend, Tango etani, toen het ochtend werd, baninga ya papa na ye de mensen van zijn vader, balobi de sirma vrienden van zijn vader, ezaka Gédéon mutu adétruit die temple oyo. zeiden zeker heeft Gideon dat die tempel bayebisi papa na ye bimisila biso Gédéon. Zei hij van ja, kom met Gideon naar buiten. Tala Gédéon adétruit temple oyo eza ya Baal ya nzambe ya papa na ye. Gideon heeft de tempel van zijn vader verwoest. Na place papa na ye asilikila Gédéon, In plaats dat de vader boos wordt op Gideon, lokola Gédéon azalaki na grâce ya nzambe, omdat Gideon de genade van mpe God had, lokola nzambe mutu atindaki en ye, dat God hem heeft gestuurd, had papa na ye akomi na ye pour Gédéon. was zijn vader voor Gideon. Alléluia. Tala grâce ndenge Kijk ekundelaka. hoe genade Tala grâce, vecht voor ons. tala grâce ndenge ebikisaka. Kijk hoe genade ons redt. Oh bien aimé, Geliefde, bato bazo défendre Baal. mensen die verdedigen Baal. Papa na ye alobi, Maar zijn vader had gezegd, oh mais so Baal aza nzambe, als Baal God is, ase défendre ye moko. dat hij zichzelf verdedigen. Amen. Alléluia. Oh mais biso tobundelaka Yesu te. Wij verdedigen die niet voor God. Biso toswanaka mpo na Yesu te. Wij maken geen ruzie voor Jezus. Mais tala bamusulman, Maar kijk moslims. lobaka mabe mpo na Allah, Dat ze gewoon slecht praten over Allah. bakoboma yo. Ze kunnen jou Biso doden. ta nzambe na bango aza nzambe ya Baal. Hun God is God van Baal. Bato nde badefandaka ye. Mensen vertegenwoordigen hem. Oya biso Maar die van terrain aza grâce. Ye nayaka kodefendre biso. Amen. verdedigen. Ayaka Die komt. akitaka. Die daalt. Bible ebi atikaka trone na Bijbel zegt, ye. laat zijn troon. Bible Geliefde, mais oza na valeur ti. jij hebt een waarde. Yo moko le moso omiyebaka te. Misschien ken je jezelf. Nga na na valeur. Ik heb waarde. nayebi place nini nzambe Ik alokotanga. weet van waar God mij heeft Alokotanga na genomen. poubelle. Hij heeft mij genomen van de Asukolinga. vuilnisbak. En hij heeft mij Oh bien aimé. gewassen. Geliefd in God. Omoninga. Zie je ik? Otala nga bien. Kijk goed naar mij. Zana na longwa linette. Zodat ik mijn bril even afdoe. Mwana mapa obomona. Kind van brood. Na Kinshasa. In Congo, in Kinshasa. Amen. Na bato tika mapa. Ik was brood uitverkopen. Mais nzambe loko atiki grâce ne kati na nga. Waarom
Moet ik jullie nog iets zeggen? Nzamba bien. God is goed. Ayebi biso bien. Hij kent ons goed. Nga na loba na vie na nga. Ik heb gezegd in mijn Na koba leven la pasteur te. kan ik geen pastoor Pona ba mama na mama pasteur de ba no vrouwen. En souffrir. ik zag mama, die vrouw van pastoor, die waren aan het lijden. Mais le pena linge. Le pena le amen. Amen. Alléluia. Aza bien. Hij is goed. Oye bien. Weet u? Mosuni ya mosuni. Vlees van het vlees. Mokuwa ya mokuwa. Bot van het bot. Place au climango. Waar je dat kan Exacte. is er niet. Amen. Mukolomo ka bwena vandi. Op een dag zat ik. Wana papa zaki na Congo. En toen was de vader in Vatikala ki Congo. mkie na poto anabana. En ik was gebleven met de kinderen. Wana ya zo continue betide na ya En théologie. die is aan het studeren. Nzamba yebaki ye. En God Ki weet mwana mwasi oyo. van deze vrouw. Oya mobala pasteur. Zij wilde geen Tala. Makamso nzamba asalaka biso na nko. Sommigen Amen. doen het God Na nko. expres. Akokomisa place ya za na posa komisa yo. Gaan brengen waar je moet gebracht worden. Ndeko moko aye. Iemand was gekomen. Abi na nga nzamba abi na ye biso. En God zei tegen mij: Aokomisa mobali no pasteur. zal je man pastoor Na zijn. simba mutu. En ik heb mijn handen op mijn hoofd. Na bi voilà. Ik zei: ja. Amen. Tala nga na kole. Ik Na zibandoza na nga na ba problème na batu te. had geen So na probleem. konsileki na nga zali. Mijn zusje is hier als ik niet. Na zala na nga na problème na mutu te. Ik had een nieuw. Tango kaka tokomti na ministère pastoral. Sinds dat wij in de Ba ministerie problème ebandie. komen. Omoni pourquoi na kimaki yango. Zie je waarom ik daar Amen. ben? Menza balobi yo kaka. God zei alleen Wana jij. kimango so eza te. Er is niemand anders. La croix est devant moi. Je ne peux plus jamais reculer jusqu'à la mort. Tot de dood. À ma grande surprise, hein, Een grote verrassing. papa n'a pas de téléphone. Mijn vader aan de Abi telefoon. nanga, En die zei: mukolo moko te na yo kayo bomi libala. oh, ik wil nooit horen dat je huwelijk ben gestopt. Wana Dat je pasteur scheiding papa pembeni aangaat. wana zomona. En de pastoor was Ne ba olo niet wana nga, amen. Mais na memi déjà quoi? Maar ik heb al het kruis gedragen. Bien aimé, grâce. Genade. Amen, hein. Alongo linga na koteka mapa. Hij heeft mij weggehaald uit het broodverkoop. Amemi nga na En die évangile. heeft mij meegenomen naar Eza de kaka evangelie. grâce. Dat is bij Na genade. mérité Ik te. heb dat niet Bien aimé yo pe. Jij ook. Oza na grâce Je likolo na hebt yo. genade voor jou. Nzamba komemo place aza na posa God zal jou komisa yo. brengen bij de plek Po ete azali waar hij jou nzambe. wil brengen. Omdat hij Tika God nzambe is. azwa na ye lokumu. Laat het goed geloof Yango na worden. nyonso. Bij Il alles. faut topambolaka nzambe. Bible bi na circonstance nyonso. De Bijbel zegt in elke omstandigheid. Toyeba kolobaka merci Moeten we epa dankjewel nzambe. tegen de Heer Parce zeggen. que aza nzambe. Omdat hij God is. Bien aimé, Geliefde, oza béni. je bent gezegend. Tu es béni. Je bent gezegend. Bien aimé, oza béni de Je bent l'éternel. gezegend van de Heer. Bien aimé, tomoni grâce. We zien genade. Grâce Genade eza bouclier. is, Bouclier eloko ezo protéger yo. is iets wat jou beschermt. Is jouw beschermer. Bien aimé, Geliefde, grâce eza bouclier. is jouw beschermer. Oyo ezo protéger yo. Die jou beschermt. Oyo ezo protéger libota na yo. Die jouw familie beschermt. Jouw Tala, gezin. ka yo mama, hein. Alleen jij, vrouw. Grâce oyo eza Moeder. kati na yo. De genade die in jou is. Kaka yo papa. Alleen jij, Grâce vader. oyo eza kati na De yo. genade die in jou is. Esalake Die zal aandoen libota na yo dat heel jouw gezin eza jou protéger na grâce wana. Amen. zal een schild vormen dat heel jouw gezin en familie beschermd is. Bien aimé, so diable aye En wanneer de duivel komt, aokuta grâce. zal die genade zien. Amen. Aokuta mama la grâce. Zal moeder Aza genade zien. présente. Die daar aanwezig is. Azobatela oya yo. Die beschermt Azobundela oya yo. Die Oh, ontdekt bien-aimé. wat voor jou is. Geliefde Heer. Bien aimé, grâce. Genade. La grâce Genade dure toute la vie. is heel het leven lang. Amen. Amen. Eza na Psaume In 35. Psalmen 30, pardon? 35. 35. Tangango bien aimé. Lees dat, geliefde Heer. Grâce. Genade Eza bomoi na mobimba. is heel jouw leven. Mutako yibo grâce wana zate. Amen. Niemand kan deze genade Vie na stelen. yo. Jouw Soko leven. oza destiné oza grâce. Als je van de genade bent, Choko kufu oza grâce.
je dood ben je genade. Bien-aimé, tout le monde Abraham, hein? We zien Abraham. Abraham a qui grâce. Abraham was genade. Grâce à Nzambe ezaki likolo Abraham. De genade van God was in Abraham. Soko tali pe Abraham okoti na papa na ye papa na ye pas ezalika ba papa moko basambelaka banzambe nzambe. Die vader die bad ook allerlei goden. Ah, bien-aimé. Geliefde. Ba papa na pe nzambe alingi bango, hein? Die vaders God had. Amen, hein? Bien mata papa na waza misala mabe. Nzambe alingi, hein? Ook al doet jouw vader Amen. dingen, God had. Bible lobby, là où les péchés abondent, De Bijbel zegt waar. la grâce surabonde. Waar de zonde is. Amen. Op. Hey, Moïse azwaki ngolu na croix, hein? De zondenaar, de dief had genade aan het kruis. Tala Abraham azwaki grâce. Kijk wat voor genade Abraham had. Grâce à lui. Genade die hij had. Ti elandi ye na bakufi. Tot bij de doden. Bien aimé, to kya te Bible bana biso na scène d'Abraham. Zien we niet de heilige plek van Abraham? Na scène d'Abraham. Waar gaan wij naar Est-ce huis? que grâce à moi tikali? Is die genade Hey, gegeven? la grâce Genade. et le bonheur. En goedheid. Hey, Dat het met je meegaat. amen. Alle dagen van mijn leven. Amen. Ils sont accompagnés yo. Dat gaat met Et jou mee. kotika yo te. Het laat jou niet in de steek. Donc grâce est ça collé na yo. Genade is vastgeketend met jou. Bien aimé, grâce est ça très important. Genade plakt met jou. Surtout que musika to moni su Noé pas joie qui grâce. Als we verder gaan, dan zien we Noach staan. Au moni grâce est ça qui na Noé. De genade die in Noach was. Yango na lobi so grâce est ça pas na yo. Daarom zeg ik, als genade bij jou Et is, so ça ete ya yo pe liberté à la protéger. dan beschermt het ook heel jouw familie. Grâce est ça qui pas Noé. De genade die bij Noach Est-ce qu'a was, perdu qui liberté na ye? was hij zijn familie. Liberté na ye bazala qui protéger. Zijn familie was beschermd. Bazala qui sauver. Bien aimé, grâce est ça sauver. Genade dat redt. Amen. Grâce est Genade ça très important. is heel belangrijk. Nadina ye biso loko moko. Moet je het zeggen? Nano koti 2019 Je te. bent nog niet in 2019. Mais grâce Maar est ça ko benga yo na 2019. 2019. Grâce Genade akokotisa yo die brengt jou in. na 2019 Brengt jou in na 2019. kombo na Yesu. Bien moko koto au nom de Jésus. Parce que grâce nde azomema yo. Grâce à Simeon na loboko. Abi tozokende. Totika na combien de jours? Hoeveel dagen hebben wij nog? Totika na combien de jours? Hoeveel dagen hebben wij nog? Totika na 9 jours, hein? Azomema yo. Pendant 9 jours wana. Grâce à Simeon. Tozokende ensemble. Tozotambola na ye. Si na 2019 tokota ngo na kombo na Yesu. Azamalamu. Azamalamu. Oh bien-aimé. Sotoke na vie à Joseph. Als we gaan in het leven van Jozef. Bien-aimé, Joseph azaki na grâce. Jozef had genade. Bien-aimé, grâce ezaki lokwa bouclier na vie à Joseph. Genade was als een schild in het leven van Jozef. Bouclier on est protégé qui de Joseph contre la mort. Dat schild heeft hem beschermd tot aan het Oh dood. bandeko na ye babandaki kolukela ye. Dat zijn broers hem aan het zoeken waren, de dood. Bien-aimé, bandeko na ye balingaki ye te. Zijn broers hielden niet van hem. Bien-aimé, bandeko na ye bazalaki na posa baboma ye. Zijn broers wilden hem alleen doden. Mais lokwa grâce, ba Bible lobi eza bouclier. Omdat genade zijn schild Ebandaki ko protéger ye. dat was hem aan het beschermen. Moyen baboma ye ezalaki Ze te. konden hem zo niet doden. Baplan na bango nyonso babandaki kobongisa Alle esimbaki te. plannen die ze voor hem aan het voorbereiden was niet gelukt. Bien-aimé, Geliefde, vie ya bana na yo het leven van jouw kinderen ekobatelama na grâce. zal beschermd worden door de genade. Nali na ye biso eloko moko. Wil je het zeggen? Soki oza na bana Als jij kinderen hebt, obi oza na mwana moko als jij een kind hebt, azalaka menacé par le diable. niet altijd. Kijk, de duivel had hem niet gelaten. Bien-aimé, Satan atikaki Joseph te. Satan had Jozef niet gelaten. Satan asalaki nini? Wat had Satan gedaan? Alobi mo? Alobi non. Hij zei nee. Mwana aza na grâce. Deze kind heeft genade. Po diable amonaka. Omdat de duivel ziet. Ayebi Die weet het. Ayebi amen. Die weet het. Na oyebi so eloko moko Ik zal iets zeggen. omoni ntango Nzambe asalaki mwasi In de tijd toen God een vrouw had na gekregen, naissance ya mwasi bij de geboorte van een vrouw, mobali azalaki te. was er geen man. Amen eh? Allo ba papa. Amen eh? Amen. Papa arriva. Amen. Po ma fifi abotama yo ozalaki te. Toen je Oyebi so ozalaki wapi? was je nog niet, maar was je?
balalisaki yo pongi. Ze waren je aan het laten slapen. Omona kinenga botamaki te. Je zag niet hoe ze geboren was. Oyebi tende ninzam bikila kila nini nzamba salaki po mama fifia bima. Je weet niet hoe, op welke manier God Mama Fifi had gecreëerd zodat ze eruit kon komen. Po sepela na ye ndengo sepela kana ye Zodat toujours. je altijd blij met haar bent. Mais diable Maar de duivel, amonaki. die zag het. Diable De duivel, azalaki. die was er. Amen eh. Yango moni Daarom zie je abundisaki mwasi. dat ze de vrouw hadden bevochten. Alléluia. Yango moni mwasi. Daarom zie je een vrouw, Azalaka toujours combati. die wordt altijd bevochten. Pesote na Apocalypse 12. Als je kijkt naar Apocalypse Bible 12, zolo ba diable azolanda postérité ya mwasi. de duivel die zoekt de vrouw. Amen. Ya mobali te. Niet van de man. Ayebi loko nini ya motuya. Die weet Zamba hoe chaka cha belangrijk mwasi. was God in Amen. gezet. Petango nzamba pambola kayo. Wanneer God jou zegent, Diable ayebi. dan weet God. Amonaki. De duivel weet het, die ziet het. Diable alobi no. En die zegt nee, Nga siko fona luka. ik moet zoeken Na étouffer grâce wana ezaka cha mwana hoe oyo. ik de genade kan onderdrukken in dat kind. Tomoni naissance ya Joseph eh. Zie je de geboorte van Jozef? Mama na banda kobota te eh. Die kreeg geen kind. Amen. Mama na botaki te na retard. Ze kreeg pas later kind. Tala mwana ngo aboti na retard. Kijk wat voor een kind. Bana retard. Batonda na ngolu. Die zoveel genade. Amen. Batonda na ngolu bana wana. Heel veel genade deze. Amen. Batonda na ngolu. Ze hebben heel veel genade, deze kinderen. Amen. Diable abisi kofuna luka plan. En de duivel zei, nu moet ik een plan vinden. Parents. Tala ndeni Ouders, diable abundisa abana na biso. kijk hoe de duivel onze kinderen bevindt. Ayebi ke mwana ana ana elembo nzambe. Die weet dat het kind heeft iets van God. Aso bongisa siko ba plan na ye. Die doet nu zijn plannen. Est-ce que c'est ka pamba ka bandeko na ye ba ina ye? Was het zomaar dat zijn broers jaloers Oh, pona waren? nini? Papa na banga lingaki ye. Maar Ce n'est pas vrai. de vader veel van hem hield. Grâce. Die genade. Bien mais tout le monde tala. Papa na fallait kaka linga Joseph. Hij moest van Jozef houden. Pour Jacob alingaki Rachel. Omdat Jacob heel veel van Rachel hield. Moi si oh ya lingaki zalaki de Rachel. De vrouw waarvan hij hield was Il Rachel. fallait siko amona fruit ya amour na bango. Hij moest de vruchten van hun liefde zien. Tango Joseph abotami me fallait linga ye. Toen Jozef geboren was, hij moest van Après Jozef ça il houden. kobota ma papa pa kola ki na ye déjà. En hij moest... Amen. De C'est vader tout à was fait al oud. normal. Het was normaal. Tala diable continue na bandeko na ye. Kijk hoe God in zijn broers was. Papa ndi kobongisa plan. Ze waren een plan aan het... Pona ba détruire kaka grâce ezalaki kati na zodat ye. ze die genade konden verwoesten die in hem was. Oh, Bible lobi na biso. Maar de Bijbel zegt tegen ons, Grâce ezoko durer toute la vie. genade is heel je leven lang. Babosanaki ke grâce ezalaki toute la vie de Joseph, il y avait la grâce. Ze waren vergeten van heel het leven lang van Jozef was er genade. Bien aimé basali plan. Ze hadden een plan gemaakt, Esimbite. is niet gelukt. Ezalaki na deux frères. Er waren 2 broers Oh, bazalaki na posa te baboma ye. die ze niet wilden doden. Bien aimé bateki Joseph. En ze hadden dan Jozef verkocht. Bateki ye bake na ye na Égypte. Ze hebben hem verkocht, ze zijn met hem naar Egypte gegaan. Tango Joseph akomi na Égypte. Toen Jozef in Egypte was gegaan, Bien aimé diable atali. had de duivel Abi gekeken oh. en die zei, oei, Maloba na nzambe s'accomplit na vie na yo. het woord van God wilt uitkomen in jouw leven. Oyebi tanga akendeki na Égypte. Weet u wanneer hij in Egypte Toyebi was? soki azalaki wapi eh? Weet u waar hij was Na gegaan? ndako ya Potifar. In het huis van Potifar. Oyebi Potifar. En weet je, Azali oyo Potifar azolandela Pharaon. is de persoon die Donc le Farao premier volgt. ministre Dat awa. was de eerste minister hier. Yo longwe na yo Jij kaka. bent Na weggegaan. famille moko kaka In boye. een familie gewoon. Okomi voor elkaar. ti na ndako ya premier En je ministre. bent tot in het huis van de eerste minister. Bien aimé, tellement azalaki na grâce. Omdat hij zoveel genade had. Bible ebi na biso tanga bien histoire ya Joseph. Lees goed het verhaal Bien van aimé. Jozef. Ndako ya Potifar Het epambolamaki. huis van Potifar werd gezien. Parce que grâce ekotaki na ndako wana. Genade in het huis was gekomen. Bien aimé, tango grâce ekoti na ndako na yo. Genade in jouw Nyonso huis. ezochange. Alles verandert. Amen. Soki bozwi ezangaki bozwi ye. Soki malade, Als je moet krijgen, dan zul je krijgen. soki malade ezalaki, Als de ziekte was, malade ekei. zal de ziekte weggaan. Guérison eye. Zal
Parfois ça fait mal, hein. Maar soms doet het pijn. Ça fait mal. Parfois tu l'es la car. Eindelijk. Amen. Ota mutu na lingaki. Iemand waarvan je Mutu na houdt. memaki na motema. Die had Kaka ye. Alleen die Kaka ye persoon mtasala die boye. jou zoveel pijn gaat doen. Soso ko imagine te. Soms beeld je dat niet in. Tomoni bande kwa Joseph, hein. We zien de Diable akota ikati na bango. De duivel was in hun gevoel. Diable pa kotaka. De duivel Kata muto yo lingaka. en iemand waarvan je Pokaka van houdt. détruire yo. Dat hij jou kan verwoesten. Pokaka a effacer yo. Dat hij jou kan verwisten. Mais le quoi grâce ici la kate. Maar omdat genade niet, Oh, grâce à Zobatela. niet stopt, zal de Grâce à genade zo altijd bundela. beschermen. Genade zal altijd vechten. Bien aimé. Geliefde, Diable abi yo. de duivel zei jij. Okomiti na ndako ya Potifar. Jij bent tot in de huis van Potifar. Aba liboso asalaki premier plan, hein. Eerst, zijn eerste plan, Premier plan ezalaki bandeko na ye, hein. zijn broers. Amen, hein. Bolanda bien fille ya Joseph. Luister goed. Joseph Hij neemt van Jozef. azalaki na double portion. Omona ta bitumba na ye, Je ziet zijn gevecht. e bandeko kozala toujours double double. Is dubbel dubbel. Amen. Tolanda bien te comprendre. Je moet goed volgen. Premier plan ya diable, Het hein. eerste plan van de duivel Ezalaki bandeko na ye balukaki baboma ye. was zijn broers die wilden hem doden. Grâce à défendre ye. Genade heeft hem beschermd. A échappé la mort. Die heeft de dood ontwijkt. Bateki ye. Die hebben hem verkocht. Diable alobi non. En de duivel zei nee. Yo, place nous awate. Jouw plek is niet hier. Azo continue. Die gaat nog steeds verder. Ah, bandis diable so bandi ko sa plan mususu. De duivel maakt Ta na plannen. vie na yo, hein. Diable sa ila ko plan. De duivel doet allerlei plannen. Yo ye bakate. Jij weet dat niet. Ah, bandi ko sa la plan. Die maakt nieuwe plannen. Akei Die gaat akotika na mwasa Potifar. en die gaat gewoon in de Wat is dat, vrouw van Potifar? Potifar. De vrouw van Bo se komi kaka balingana na Joseph. Zij was alleen verliefd op Oh yo mamo yo. jij, deze Mwana vrouw. batamukie. Een kleine kind. Hein? Amen. Alléluia. Pourquoi? Waarom? Satan. Bomoni diable, hein. Zie Ça je c'est daar? bien makamutu. Maar die iemand brengt. Bien aimé. Geliefde in de Heer. Akoti na mwasi oyo. Die gaat in de vrouw. Mwasi asali nyonso. Die vrouw doet er alles aan. Oh innocent. Onschuldig. Noko innocent yo te, hein. Niet jij. Innocent Joseph. Amen, hein. Onschuldig. Ah, yo pe innocent batu te. Jij bent ook onschuldig. Yo po mona oya yo. Je hebt ook heel veel gezien. Amen. Omona o bamona Je kate. hebt de dingen Amen. gezien. Bien aimé. Geliefde. Joseph batu innocent. Jozef, de onschuldige. Yango wana, hein. Daarom, Bible so loba. de Bijbel zegt Baloba mabe po na yo. dat ze Bakuta yo na ngo slecht te. praten over jou Bien en dat aimé. ze jou daar niet in zien. Il faut zalaka innocent devant Nzambe. Je moet onschuldig zijn voor de Heer. Bongo nde. Zodat Nzambe akoyeba kobundela yo. de Heer voor jou zal vechten. Alléluia. Eh, mwasa Potifar. Deze vrouw van Potifar. Akangami kaka na Joseph. Ze wilde alleen Jozef. Azoluka kaka Joseph na modèle nyonso. Ze zoekt Jozef op allerlei manieren. Bien aimé. Geliefde, Ah. Diable aye kolonga. de duivel heeft overwonnen. Mais na mensonge, hein. Amen. Maar Alongi na met een mensonge. leugen. Hij heeft overwonnen met een leugen. Tango diable aye kolonga na mensonge. Toen de duivel had overwonnen met een Mwasi na leugen. conseiller makambu. Die vrouw heeft slecht over hem gesproken. Joseph aluki kokushe nanga. Jozef wilde misbruik van mij maken. Mobali petanga yoki. Eh, De likamba Die mwasi. zei van, Abi yo bima na ndako nanga na prison. jij, Ah, prison ya pasi, hein. gevangenis is moeilijk. Amen, hein. Ah, to so koti prison kansa. Als je gevangenis Nani akangola dan zeg je ngai. van, wie kan mij? Nani akangola Wie kan mij ngai. redden? Amen. Prison ya pasi, hein. Gevangenis is moeilijk. Amen. Ozoluka nani akangola yo. Je zegt, wie kan mij weghalen? Eh, mais grâce. Genade. Die zegt, Lokwa natikaka mutu te. omdat er niemand laat. Ata na prison. Ook al Na zana yo. ben ik met Na jou. kotika yo te. Tozo continue ensemble nga na yo. We gaan nog steeds samen verder. Bien aimé diable, hein. De duivel Asali ba plan na ye combien de fois? 2 fois. heeft al 2 plannen gemaakt. Amen, hein. Liboso ba frère. De eerste Moi sa broer, Potifar. de vrouw van Potifar. Grâce pe. Azo continue kaka. Die werkt nog steeds. Akangoli ye pona ba frère. Die heeft hem bevrijd. Ba bwaki ye na prison. Ze hebben hem in de gevangenis. Grâce a binga pe na otikala te. Abi ke grâce a tambola ke. Genade loopt. Grâce a tambola. Genade loopt. Aketi na prison. Gaat tot in de gevangenis. Asali
nanu Joseph. Kijk naar Jozef. Abi, ah, Zegt van, ah, toi tu es grâce. jij. Et moi aussi, En je suis ik ook. grâce. Ik ben ook genade. Grâce plus grâce. Genade plus genade. Amen. Bakutani. Zij hebben elkaar ontmoet. Amen. Lokola cercueil. Na cercueil. Een Amen, hè? doodskist en doodskist. Tomoni mwana oba bande kokende kokunda. Zie je dat kind die ze wouden? Yesu awutaki na Ze desert. wouden begraven. En Jezus die kwam van de Amen. woestijn. Yesu awutaki na desert. Jezus kwam van de woestijn. Azoya. En die komt. Akutani na En cercueil. die komt met een Hey. doodskist. Hey. Amen. Il fallait qu'à sauver. Hij moest hem toch redden? Bien moko pe Joseph. Zelfs als Jozef. Grâce à Dieu, ça grâce. Genade van Plaats zijn nu van eens jou is awate. genade. Jouw plek is niet hier. Place de za awate. Jouw plek is niet Place na yo. Jouw plek is Eza na palais. in de paleis. Place na yo eza likolo. Is boven. Amen. Bien aimé, grâce à mes makalikolo. Genade neemt je boven. Tala azaki pa Potiphar. Hij was bij Potifar. Potiphar azaki ne ka premier ministre. Potifar was eerste minister. Grâce à Vandi. Genade was Azo daar. luka nini na sala. Die zei van, wat moet ik doen? Alobi na sala nini. Wat moet ik doen? Pona na libérer mwana oyo. Dat ik deze kind kan bevrijden. Abandi ko bongisa plan na ye. En die begint zijn plan te Kaka kuna na verbeteren daar. na prison kaka. Alleen daar in de gevangenis. Apesi ye nanu. Donc y a interprétation ba Die songe. heeft hem die talent gegeven om Tala. dromen te vertalen. Na eigenlijk. détresse. Amen. Na pasi. In pijn. Nzamba ko bakisela yo ba don. God zal jou nog talenten geven. Nzamba ko fungolela yo makambo ya minene. Verborgen dingen openen. Bongo ndo ko comprendre que oza na grâce. Zo ga je begrijpen dat je... Amen. Amen. Bien aimé. Geliefde, Tobandi kolanda. Toza na mibale. Amen. we zijn met 2-2. Na kati ya prison. In de gevangenis, Bato mibaye baloti bandoto na bango. 2 mensen hebben hun dromen. Bayeka pa Joseph. Ik kom alleen bij Jozef. Tala nga na moni boye. Kijk wat ik heb gedroomd. Ah, mosusu abia naloti nazalaki na panier na ngai ya mapa. Dat ik mijn mandje had met brood. Bandeke baye balieli bamapa na ngai bakei nango. En ze hebben mijn brood, duiven hebben mijn brood gegeven. Mosusu alobi Anderen zijn... amoni azalaki na baraisin. Asali yango lokola vin azotia na kopo ya Pharaon. Gedaan en die was het zo aan het serveren bij Lokola Farao. grâce azalaki na kati ya dani. Te basonge wana. Die heeft die dromen Oyo wana verteld. bandeke baliaki mapa na ye. Ayebisi ye yo okufa. Wat kraaien die brood hebben gegeten. Die Oyo wana mosusu en de andere. ayebisi ye okozonga na service na yo. Jij zal... Ya koservir ya kotia kopesa Pharaon vin na ye. Om Farao altijd drinken te geven. Elekaki tante baye kobimisa bango oyo wana ke kokufa oyo mosusu trouve yango. Bipetitaka te bipemataka likolo bolamu oyo osalaka ekundami te ata bato baluki bakunda yango nzambe akundola yango. Amen. Ndenge akundolaki na ta ya Mardoche bolamu oyo asalaki loko ebimaka bolamu egangaka. Amen. Egangaka. Dat schreeuwt. Amen. Bien-aimé, Geliefde. a interprété mutu wana kei na ye. En die persoon is weggegaan. Grâce. Genade. Azo continue ka musala na ye. Abinga fana sala quelque chose. Ik moet iets doen. Grâce akomaki un peu pressé, hein. Genade werd een Avec beetje... temps, tout faut attendre. dringen. Het wordt dringend. Rachetez le temps. We moeten... Quand les jours sont mauvais. Alléluia. Abi siko temps. Doe snel met je tijd, want de tijden worden slechter. Tenzo kende. De Amen. tijd gaat vooruit. Grâce à kei. Akepa Pharaon sikoyo. Je gaat naar Atiki na Farao. Potiphar. Abi mwasi na waza mutu mabe. Jouw vrouw is... Akesiko pa ya Je Pharaon. gaat nu naar Farao. Aloti siye bandoto mibale. 2 Amen. dromen gekregen. Aloti bandoto mibale. 2 dromen. Ndoto wana mtu akuinterprete azali. En niemand was er om die droom Oh te bien aimé. vertalen. Nani akuinterprete ndoto ya Pharaon? Wie gaat de droom van Farao Mutu wana vertalen? oyo aservaka Pharaon. Alleen een persoon... A se souvenir na Joseph. Die Farao aan het dienen was, die Amen. Un jour, op een dag nzambe akose souvenir na yo. herinneren Na van je. oyo ya malamu osalaki mpo na Al ye. het goede die je hebt gedaan voor hem zal God herkennen. Ayebisi Pharaon En die zei tegen Farao, eza na prison. er is een gevangenis. Prison, eza na kati ya prison. Er is in een gevangenis. Eza na jeune homme moko Er is een jonge aza man, kuna die is daar. ye ainterpretaki ndoto nga nalotaki Die vertaalt de dromen die ik had
dat Et gedaan. koki sami pendenge na zongi na service na ngai. Het is ook uitgekomen hoe ik nu aan het dienen ben. Pharaon alobi. En Farao zei, Bo bengela ngai. roep hem. Bien aimé bake ko benga Joseph. En ze hebben Jozef geroepen. Ba bengi Joseph. En ze riepen, Oh bien aimé. geliefde Heer, Bien aimé grâce genade, et liberaka muntu. dat bevrijdt iemand. Amen. Grâce Genade et abandonnaka mutu te. laat niemand in de steek. Alléluia. Grâce à koti côté. Genade zal jou niet in de Partout steek. yo kozala grâce pasa na yo. Waar je naartoe zal gaan, genade Parce zal que met dans jou la Bible, le Bible dit le bonheur et la gaan. grâce. Het goedheid en de M'accompagneront. genade zullen altijd met me meegaan. Azo ko accompagner yo. Zij zullen altijd Ozana musala grâce pasa wana. met werk genade Amen. is er met jou. Ozo lala ye pasa na yo. Slapen genade Mais slapen. ya lala kata amen Hij slaapt. Ya zo kengela yo. Hij waakt over Pwete jou. moinia kota Zodat te. de vijand niet binnen kan Amen. komen. Bien aimé grâce Genade et liberaka. bevrijdt. Grâce Genade epesaka ba solution. heeft oplossingen. Place solution Maar ezangaki. geen oplossing. Grâce à yaka pesi Genade solution. komt met een oplossing. Oh bien aimé grâce afungolaka ba porte minene. Genade opent grote deuren. Ya mikete. Geen kleine, Ya minene. maar grote. Dans la grâce avandisaka bato place ba grand. Die laat mensen zitten bij grote. Okovanda na ba grand. Je zult tussen Parce grote que mensen grâce aza na yo. omdat genade Amen. Grâce à Longoli Joseph. Genade heeft Jozef weggehaald. À Longoli na prison. Hij heeft hem weggehaald uit de gevangenis. Bien aimé amemi eti pa ya Hij heeft Pharaon. hem genomen tot bij Farao. Hij Ake ko vandisa ye na ndako ya Pharaon. heeft hem laten zitten in een huis Bien van aimé Farao. grâce à Emilia kabaini na yo. Genade die laat jouw vijanden schamen. Baini na yo bakozala Jullie humilié. vernederd zijn jouw vijanden. Ba oyo bafingaki yo. Degenen die jou hebben Ba uitgescholden. oyo batiolaki yo. Mensen die hebben jou, die vervloeking over jou. Bien aimé bakolata manto a soni. Zullen de jas dragen van Est-ce que so schaamte. kutana na mutu? Heb je iemand al Azokoka kotala yo nelongi te. kan jou zelfs niet Acheka aan misu na se. kijken. Die kijkt Amen. Baini na yo bakokima yo. Po grâce ekokanga na vi na yo. Taya grâce tango ekoka na vi na yo. De tijd van genade zal roepen in jouw Bien leven. aimé bakokima. Ze zullen vluchten. Bible lobi De Bijbel zegt, Nzambe akoroule soni ya Israël. Amen. Akoroule soni ya Israël. de Bijbel zegt, genade zal de schaamte van Israël laten rollen. Bien aimé grâce Genade ako changer histoire na yo. zal jouw verhaal veranderen. Bisika balobaki ke yo kobotaka te. Maar ze zeiden van, je zult geen kinderen krijgen. Libumu wana ekomemaka mwana te. Dat buik geen kinderen zal dragen. Yo kobala te. Je zult niet trouwen. Yo kobonga te. Je zult niet goed zijn. Bien aimé grâce ako changer histoire na yo. Genade zal jouw verhaal veranderen. Grâce ako pangusama ya miso na yo. Genade zal jouw trouwen. Oleli pe mingi. Je hebt te veel Taya gedaan. kosepele koki. De tijd om blij Bien te aimé zijn. grâce Genade azo changer situation na yo. zal jouw situatie veranderen. Bien aimé grâce azo dresser table devant maini na yo. Genade zal een Akomisa bango marche pied na yo. Alléluia. Bien aimé grâce. Grâce. Genade. Azo ko influencer batu. Die zullen O baza pembeni na yo. beïnvloed mensen die Grâce in à jou pesi yo leven. valeur. Genade Babengi yo pe mama mapasa. Amen. Ekomba boti. Amen. Pe n'importe quel bana te. Bana kitoko. Bano batondisama na grâce. Amen. Nzambe akolatisa bayini na yo manto ya soni. God zal een jas geven van Alléluia. Nzambe amalamu. God is goed. Bien aimé grâce. Genade. Joseph Jozef, azaki na grâce. die had die genade. Joseph Jozef, ayibe ko pardonner. die wist te vergeven. Amen. Bien aimé yo oza na grâce. Jij die Il faut genade koyeba hebt, ko pardonner. je moet vergeven. Alléluia. Soki Joseph ayibe ko pardonner te. Als Jozef niet kon Alingi vergeven, koyamba bandeko na ye te. dan had hij zijn broers niet ontvangen. Alingi kolia na bango mesa moko Zou hij te. niet samen met hun een één Bien tafel aimé eza un esprit ya pardon. Heb de geest van vergevenis. Parce que grâce Want e genade pardonaka. vergeeft. Tala ndako na ye. Kijk zijn huis. Ndako ya Joseph De huis van ekomaki Jozef ndako ya grâce. was het huis van genade. Ye geworden. oyo alingaki akufa na ye. Niet die dood wou gaan. Oyo maar baluki na modele nyonso akufa. die is op allerlei manieren Na prison pa kokaki kokufa. Want zelfs in de gevangenis kon je sterven. Mais azwaki bomoi.
Maar had het leven gekregen. Bien-aimé, grâce. Genade Et puis c'est deux nations. heeft om 2 naties. Amen. Tu comprends que via Joseph, ils allaient qui t'aider. Van Jozef. Oui, puis deux nations, oh grâce, c'est ça qui est. Welke 2 naties waren? Tribu à Ephraïm, De tribu van na tribu à Ephraim Manassé, en de tribu van bana à Joseph. de kinderen van Amen. Alléluia. Ndako ya Joseph. het huis van Jozef. Et comme qui ndako ya grâce. Was een huis van genade. Lokola Yesu. Zoals Jezus. Yesu Masia. Zoals Jezus. Oyo ba rejetaki. Die ze hebben verlaten. Oyo ba buakaki. Ze hebben weggegooid. Bien-aimé, à comment grâce Die is genade pour Nabiso. voor ons. Bien-aimé, il fallait Joseph aller à la trône et à justice. Jozef moest aan de troon van justitie komen. Trône et à justice, c'est comme qui trône et à grâce. Was de troon van Alléluia. Il fallait passer la justice, mais grâce. justitie Et y a qui et le justice. Et en comme il trône à grâce. Bien-aimé, Zambazo changer vie na yo. God verandert jou. 2019, lokwa nzambe mutu apesi biso message oyo. 2019, omdat God deze bericht heeft gegeven, Bien-aimé, banda kosenga aka grâce. vraag de genade van de Heer. Grâce. Genade. Esira bonde bomoi na yo. Dat het in jouw leven Tika nzamba pambola maloba na ye. Na kombo na Yesu Masia. Azambolu. Gloire à Jésus. Alléluia. Amen. Que Dieu bénisse sa servante. Alléluia. dat God zijn dienaars Amen, zegent. amen, amen. La grâce. Genade. Ngolu. Genade. Tout est grâce. Alléluia. Alles is genade. Si tu es en vie, Als je leeft, c'est la grâce. is genade. Vous savez, Weet u, pour qu'un enfant naisse, zodat een kind geboren kan worden, ce n'est pas la décision des parents. is niet de beslissing van de ouders. Alléluia, alléluia, alléluia. Si tel était le cas, Als het dat in dat geval was, c'est babota. hadden alle mensen een kind gekregen. Ce ne sont pas les parents qui décident, Het zijn niet de ouders die beslissen, mais c'est Dieu. maar het is God. J'ai envie de témoigner quelque chose. Ik wil iets getuigen. Moi, j'ai grandi au village. Ik ben opgegroeid in een dorp. Un jour, j'étais avec ma mère. Op een dag was ik met mijn moeder. On portait les maniocs. En we droegen J'avais un bassin maniok. de manioc. En ik had een mand vol met Et maniok. comme toute bonne mère, En zoals een goede moeder, alle goede moeders. elle m'a mis devant. Je devais marcher devant Ik elle moest voor haar lopen. pour qu'elle me surveille comment je marche avec ma charge. Zodat zij kijkt hoe ik aan het lopen was met al die, Alors, manioks. il y avait une femme qui était revenue. En er was een vrouw Je ne sais pas d'où teruggekomen. elle Ik weet niet était allée, mais elle est van waar revenue ze au was village. gekomen. En ze kwam terug in het dorp. Et en marchant dans la forêt, En lopen in het bos. Al lopen on l'a in het croisée. bos. En zijn Et moi, wij comme j'étais tegengekomen. devant, En ik, omdat ik voor was. d'habitude, on laisse passer la personne qui est chargée. We laten normaal gezien de persoon voor. Elle me Die laisse met heel passer. veel- J'avançais. Die heel veel zwaarte heeft en die ze niet mij Elle ne me connaissait pas. En ze kende mij niet. Et puis, elle vient croiser ma mère. En ze komt mijn moeder Elle dit, tegen. oh, En ze zei, oh, oh, Annie, c'est toi. Oui, yeah, oh, yeah. het is jij, ja. Puis, comme j'avais peur de continuer à marcher, je me suis arrêté avec ma charge. Was ik gestopt met al die Oh, ça zwaarte. va, je suis revenu. Voilà. Alors moi j'écoutais les conversations. En ik hoorde hun gesprek. Elle demandait à ma mère, oh, et les petits garçons c'est qui? En die kleine jongen, wie is dat? Et elle m'a dit, ah, mais c'est Franck, hein? Ah, dat is Frank. Franck. Frank. Oh, c'est lui qui a grandi comme ça. Is hij zo gegroeid? Tu vois Annie, Kijk. quand il voulait jeter l'enfant, En jij wil dat kind oh, gooien. maintenant il était déjà. Kijk, hij helpt jou. Elle ne savait pas que j'écoutais. En zij wist niet dat ik aan het horen J'étais was. là, En ik was daar. je dis, oh, on voulait me jeter. En ze wilden mij weggooien. Amen. Donc j'ai compris que En ik had begrepen dat. je n'étais pas dans le plan de ma mère, Ik was niet in het plan van mijn mais j'étais moeder. dans le plan de Dieu. Maar ik was in het plan van God. Amen, amen. Voilà pourquoi je suis là devant vous. En daarom ben ik voor je. Sinon, je serais déjà jeté, je ne sais pas moi, dans les toilettes ou... In het toilet, ik weet niet waar ik zou zijn. Amen. Je veux que nous fassions quand même une petite prière
Ik wilde dat we een beetje zouden pour que nous bidden. bénissions l'Éternel. Zodat wij de Heer zegenen. Demandons aux musiciens de nous accompagner We vragen aan de muzikanten dat ze met ons mee, dat ze ons avec des helpen cantiques. met een lied. Prie le Seigneur, bénis le Seigneur pour le message que tu viens Zegen de Heer voor het d'écouter. bericht die je vandaag hebt gehoord. Comprendre que tu es une grâce, Begrijp dat je een genade tu es dans bent, le plan de Dieu. dat je in de plan van God bent. Et dans le plan de Dieu, En in de plan van God, lui-même dit, hij zegt zelf, je connais les projets que j'ai formés. ik ken de doelen die ik voor jullie heb Les gemaakt. projets de bonheur. Het goede doel. Dieu, c'est Dieu qui a prévu que tu sois ce que tu es aujourd'hui. Die ervoor heeft gezorgd dat je vandaag bent. Ce n'est pas la décision de tes parents. Het is niet de beslissing van je ouders. Ce n'est pas Adam qui a demandé à Dieu de le créer. Het is niet aan Adam die heeft gevraagd. Là aussi, il faut remonter. Il faut remonter. Ook al moet je Ce n'est pas Adam qui a demandé d'être créé. Het is niet dat Adam heeft gevraagd Mais om c'était dans la pensée de Dieu. te zijn. Maar het is in de gedachten van God. Donc bénis d'abord le Seigneur pour le message que tu viens Zegen de d'écouter. Heer eerst voor hetgene wat je hebt gehoord. Commence à bénir le Seigneur. Dis au Zegen de Seigneur, Heer, merci zeg pour ce dankjewel message. God voor alles wat je Merci hebt gehoord. Seigneur pour la grâce que tu es. Et Genade. Dieu de gloire, nous te bénissons, te rendons de multiples actions de grâce pour ces messages que tu nous as envoyés. Nous t'avions demandé à ce que tu prépares nos cœurs. Car nous savons qu'à chaque fois que tu réunis ton peuple, tu as toujours quelque chose que tu déposes dans les cœurs. Merci d'avoir préparé nos cœurs. Merci de nous avoir prévenus, Seigneur, pour que nous soyons attentifs à ce message qui, en ce moment, va changer nos vies, va changer notre vision, notre façon de voir les choses et de comprendre que nous sommes dans ton plan. Que c'est toi qui as voulu que nous existions et que si nous sommes en vie, c'est par ta grâce. Alléluia. Notez les messieurs que sur l'émission. Maudit soit celui qui s'est confié à l'homme. Maudit soit celui qui s'est confié à l'homme. Que ma mokolo sous son sutuka. Ma petite mère à la terre, t'es la papa monte maé. Tu seras maudit, t'es la maman monte maé. Tu seras confondu, mon toi côté la monte maé. Yesu mwana nzambe, yego aboya kamoto teo. Amandina kitina e aboko mzi Jésus. Mokili etondi mabe mama we. Mokili etondi mabe. Moninga yakana Yesu. Akokambola yao. Etondi mabe o. Mokili etondi mabe. Moninga yakana Yesu. Akokambola yao. Ayolele o. Iyolele. Aha. Iyolele. Ayolele o. Iyolele. Yesu oyo papa na lola papa na lola nalela ka papa na lola emono yo lele o emono yo lele basanga ka emono yo lele o Bartimeyo o mwana na time Bartimeyo o mwana na time aleli mwana na Dawidi o kelanga ibawa ya okelanga ibawa ya nalingi na mona nalingi na mona nalingi na mona bikamona yo ya o nalingi na mona bekemona yo ya aleli nalingi na mona bikamona yo o me ale ya tama me o ya tama me o me ale ya tama me o ya tama me o me ale ya tama me o ya tama me.
sama kantie pa na Nzambe yebisa ye kozala liboso na yo eza bolamu ya bomoi na ngai akoya na nga na présence na yo ezalaki hasard te ezalaki na mapamboli oyo obongisaki mpo na ngai yango otondisi yango na bomoi na nga atangi na Bible namoni bato nyonso bakutanaki na Yesu bomoi na bango echangeaki indimisami ete na ye mpe nakutani na yo tika ete bomoi na nga echange tika ete statut na nga echange tika ete situation na nga echange bana kobondela kombo na Yesu bondela yebisa Nzambe ete lokolo okutani na ye achange situation na yo mapambolo ya bongisa okola lelo ayebaki ete fozala. Yo bongo la kama statue ya bato. O bongo la kama
okelelaka nyonso liloba na yo oyo okelelaka nyonso yango nde touti koyoka yango nde ovandisi na mitema na biso tika ete ekela makambo na sika na bomoi na moko na mosusu na misala na mabota na biso mokwana emonisa ntango ebelemi boye te tokabwana biso na biso tolingo okabwana kasi yo yawe okabwanaka na moto te tambola na moko na mosusu na kimia oyo memelaki na esika oyo tozonga nango na bandako mipepe nyonso oyo moyini satana bongisi mpona kobundisa biso na telemeli mpe na pambeli yango ekende mosika na bisika bikauki na kombo na Yesu bibelobi na ngai ntango mosi awuti likolo na ngomba kokutana na yo na kokita na ye elongi na ye ezalaki kongala tokende ye moko ayebaki te nkolo wana kokutana na yo nayebi ete bilongi na biso ezongala atako biso moko toyebi te moyina kotelema tika ete ezala mosika na biso po ete nyonso ya kokana likolo na biso ezala nguya te na kombo na Yesu bozali nkolo mokonzi mpe mobikisi na biso kombo oyo tosengelaka nyonso. Amen. Amen. Lelo za mokolo malamu eza mokolo ngolo eteyami parce que ko bikira na sena mo eza ngolo koyeba nzambe eza ngolo parce que nzamba lokotaki biso na fulu tolandi témoignage ya frère toyoki ba témoignage vraiment ezaka ngolo kozala mokona lelo na katikati esika oyo eza par hasard te nzambe abongisaki yango bandeli ya mokili te tokozala na katikati esika oyo mpona koyoka message oyo yango vraiment topambolami nzambe azwa lokumu apambola servante epuis apambola ange oyo nzambe aplace na katikati esika mpona kokamba evre oyo lelo ezalaki journée ya famille ya bafamille toyoki mateya mo mpe kitoko ezoconcerne makambo wana ya famille amote azalaki très clair donc mo biso baoyo sa ngoluma en plein ngolu nde yango liboko esimba moto anga alingani ata esika oyo eza lidusu moto akoya te ngolu non mokolo lelo eza mokolo toorganize yango une fois par mois mokolo toreserva mpo na famille donc eza na titre ma famille devant l'éternel donc eza mokolo malamu mpo na biso tomemaka mabota maproblème na biso maproblème mabota maka mafamille liboso na nzambe nde yango toorganize yango chaque mois journée ya ma famille devant l'éternel eza mokolo ya ngolu lobela mwa ngolu moke non mais bon en fait lelo nde balobeli biso na ntina na ngolu et c'est là que j'ai aussi compris que soki naza na bomoi soki toza na bomoi soki yo poza na bomoi c'est parce que ngolu na nzambe eza likolo na yo donc nde nalobaki ezalaka na mokano na baboti te mpo biso tobotama baboti nde bakanaka te mpo nayebi nana bana mibale nabota ta ya misato ta ya mine mais azoya te eza mpe na bamisusu aluki akani mpe na bota eza mbongo moto ezangi te moye moto ezangi te mais mwana ye te omoni donc nzambe nde moto alobaka non naza na mwana na ngai naza na mutu sengela botama na libota oyo sengela botama na bacondition oyo voilà donc kozala ezali ngolu na nzambe eza na mokano na biso te biso tosengaka kobotama te eza mpe teke baboti nde bakani nde babota non ata baboti bakani mais soki nzambe apesi te donc nous sommes unika mpona bato bayebi nano ma maison devant l'éternel te olobani mpona bango bon vraiment eza programme kitoko oyo nayaki na eklezia oyo nakuti mpe nasepelaki nango na adere na programme yango meme nga moko na mikotisi mpenza na makambo yango ezosepelisa nga makasi mpona baoyo bayebi te je crois que ntango toorganize yango tolansaka toujours moi SMS moi nini mais je crois que ces derniers temps ou la prochaine fois
lokola ba moyen comme nango ebele via WhatsApp to bando publier to no ça l'effort na net comme ça toye baka mokolo yango mawa mingi na bandeko ba zoki invitation me bayete vraiment tout ça la makasi to zalaka po ete mamilulu aboye ekokana raté tout ça la ngomba lebele mais ekokana raté voilà mokona mokolo nzamba sa grâce na ndenga lingeli. Tant mosusu moto azalaki na posa koya me azangi koyeba adresse esika ezali mpona kozwa bino to mpona koassiste mpo bato basala ndenge nini? Non mais mpona koya awa eza vraiment facile tozali adresse ezali Lac Borsley numéro 108 donc soko outi côté à centre à partir à gare okozwa tram 5 soko bimi kaka libulu arrêt liboso ya libulu wana yango te ya mibale 10 ekovele yango te oyo elandi arrêt pe comme na kaka Lac Borsley donc soko kiti omoni tram eke na gauche yo ke na droite donc kene na sens contraire ya tram nde okomona église esika ezali église okoya okomona nde EECV donc voilà Christ vivant okoya nde milulu ekozala toutefois tant okolancer un message ezala SMS ezala modèle nyonso tokozanga te communiquer adresse voilà. Merci beaucoup papa. Merci ngane na remercier yo pour la disponibilité pour na temps yo pesi biso pour ete bato yo kabiso vraiment zamba pambola misala. Shalom maman. Oui, shalom. Vous pouvez se présenter? Oui, moi c'est la sœur Lydie Poba. Ezala kinini awa mokola lelo? Bon, en fait, lelo ezaki journée à famille. Donc ezali maison devant l'Éternel, ma maison devant l'Éternel. Toya kana mabota na biso liboso na Nzambe. Bozwa mi wapi? En fait, à ezali église évangélique Christ vivant. Donc initiative ezalaki à partir à église Oyo et il y a pasteur, il y a église Oyo, pasteur Matondo. Ndi azoki initiative ya ko réunir une fois par mois ba peuple ya Nzambe ezalaba obazana kat église Oyo ezalaba obazuta ailleurs pour venir présenter la famille devant l'Éternel. Oyo zu mokola lelo ezanini awa. Vraiment c'était merveilleux. Oui, c'était vraiment merveilleux parce que on a parlé de la grâce de Dieu et tu as vu que tout est grâce. Sans la grâce, on n'est même pas là. On ne pouvait même pas être là. Si nous sommes là, c'est par la grâce de Dieu. Si nous sommes chrétiens aujourd'hui, c'est par la grâce de Dieu. Comme notre maman Marthe a prêché, nous sommes venus de plusieurs familles et dans nos familles, tout le monde n'a pas eu la grâce que nous avons eue de connaître Jésus. Et là, c'est comme c'était un rappel que le Seigneur nous a fait. Même pour les choses qui nous restent à accomplir, nous devons croire en la grâce de Dieu. Merci beaucoup maman pour l'intervention. Merci beaucoup à vous aussi. Soko pambola mosai na Nzambe maman o auti côté abiso. Na mom de maloba. En tout cas, ndenge na ebisi avant na solo lango na yoke ngolu ya Nzambe ezalaki likolo na ye pe ko continuer kozala likolo na ye. Nga Serjoli Ramazani na sambela na Christ vivant et pas pasteur Matondo. Eza ma maison devant l'Éternel. Donc lisanga ya libota parce que il faut te recommander ba mabota na bisonyo surtout et pas Nzambe nde tokomona grâce ya Nzambe eko accompagner biso tous les jours de notre vie et nous habiterons dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de nos jours. Kombo na ngai Marie Chantal Louinzo mais babenganga na kombo ya mama MC na mukuse. Wow. Tozwa mi wapi awa tokuta mi wapi? Awa ezali église évangélique Christ vivant et pas pasteur Matondo. Lelo zaki mokolo moko tomoni batu. Eza samedi on dirait mariage pour tomoni no bo sapé tomoni bino ezaki nini? Ezalaki dans ma maison devant l'Éternel où il fallait et ça les la mukolo samedi par maman Nabiso maman Marthe. Thème ezalaki la grâce.